Excuse me, ma'am. Excuse me, I'm not going to please, ma'am. I'm not going to go. So, I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm present, ba? Just wait a minute, huh? Then, ba? Man, that's important. I'm present. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Ampre ang nungtan yung bubaw rin. Please, ang nani ka dyan? Na? Please, maboro. Ampre ang nung yung channel. Ang comment ko lang. Ang channel. Udoy. Yung kita. Ang rin. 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 Sige. Ang ni question na bina dyan ba? Nungtan ni best board of film industry ni actor. Favorite. Nongkrong nasi kuno itu nama serku subsin mana hari ini serba nama minci kuno apa lo minci anak ambai aktris ni mana aktris next kamu tak mengenai tu macam mana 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 kamu tak mengenai tu macam m